الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Жакъасеб къуялъ хал гьабураб заманаялъ нилъеда ратула вацлъиялъул чанго даражаби. ТӀуцебесеб даража ккола дуе Аллагьас диналъул вац кье, жив жиндир рухӀалда барахщуларев дуе гӀоло. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, УхӀудалъул къуялъ кьурал киниги. Ва гьединанго имам Шамилида цере кӀанцӀун чангиял хвараб киниг. Гьединал диналъул вацал цӀарги гьечӀого дуе ва гьединанго дур буцӀцӀиги гьечӀого, гӀицӀаб Аллагьасе гӀоло, дуе гӀоло хулел вацал, гьел цӀакъ къанагӀатал чи ккола. Ва гьезул нилъеца хӀурматги адабги гьабизе ккола. ХӀакъикъаталда дуе гӀоло чи хве гьеб черхалда барабги гьечӀо. Нижеда рекӀедаса уларо ниж лъарагӀлъиялда ругев заманиялъ радал чанги дунгун рогьалил какде цадахъ вилълъулев мутагӀалим вукӀана, черхалъул рахъалъ жив черх кӀудияб гурев. ХӀакъикъаталда къвакӀун бихьинчи гӀадин жив цадахъ вахъулев вукӀарав, амма данде чи вачӀанани, жиндир къуват гьесда данде гӀезеги букӀичӀев. ХӀакъикъаталда нилъеда лъазе ккола къвакӀи черх букӀи букӀунгутӀиялъ кьулеб жо гуро бугеб, къвакӀи бу рекӀецдасан бахъулеб жо. Ва гьединанго нилъеда лъазе ккола гьел гӀадамал нилъеца нилъ гӀатӀилъиялде кканиги, цӀар нилъее щваниги, нилъеца къиммат гьабизе кколел рукӀиги. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвавухъе: «إن الكرام إذا ما أيسروا تذكروا», къуват бугел хириял гӀадамазда рекӀеде щулила жал бечелъараб заманаялъ, гӀатӀилъиялде жал ккараб заманаялъ, «من كان يأتيهم في بيتهم الخشن», жодохъе ресалда гьечӀеб маха мискинаб рукъуре жал рачӀулел рукӀарал гӀадамал. Жакъасеб къуялъ гӀадамал хӀалихьалъун рукӀиналъ нилъеда рихьула куркьби рижа-рижарав вуржун ун ватулевлъи. Гьелъ неца кидаго махсара гьабула, нижеда аскӀосан чи тӀагӀичӀин я хъулухъ щун гуруго, я гъов чиясе я гӀарац щун гуруго. Нижехъе хьвадулев цо мутагӀалим, ай, мутагӀалим гуревха, цо общий дарсазде хьвадулев цояв цо замания тӀагӀана. Нижеда гъов шагьаралда ватидал, нижеца абуна: «Я, дир вац, дидасан чи тӀагӀуларин, я хъулухъ гӀарац щун гуруго, щибдай дуе щвана?» абун. АскӀов вукӀарас абуна, асул гъуба къватӀиб джип бугин абун. Нижеего цо диналъул вацас бицулеб бу, жодохъе хьвадулев вукӀарав цо цӀаларасда абунила жинца: «Ягъари, дуца танагури нижин», абун. Дос жиндехун вуссун абунила, дудасаги бечедав ватанин абун. Гьев чи вукӀине бегьуларо учузаб таварлъун, цин гьас кьабулеб, цин дос кьабулеб, чи вукӀине ккола жинца жиндирго къадруги къимматги цӀунулевлъун, жинцаго жиндирго къадруги къимматги цӀуничӀони, чияца гъосул гъов цӀунулар. Цо пихъ бичулев чияс жинца жиндир пихъида гъурущ абулеб багьаги чӀван тӀаде вачӀарас гъосул гъо пихъихъ 100 кьолареблъи нилъеда лъазеги лъал. ТӀуцебесеб ккола, жив хӀакъикъаталда Аллагьасе гӀоло, дуе гӀоло хвезе хӀадурав вукӀин. Хасавюрталде ниж рачӀараб заманиялъги цадахъ нижгун ругев мутагӀалимгун, нижеда хадув гӀемер хьвадулев вукӀана гъодинанго инвалид первой группаялъун вугев диналъул вац. ХӀакъикъаталда щибго хӀинкъизеги хӀинкъичӀого, щибго нахъги къачӀого. Ва гьеб ккола бахӀарчилъи, БахӀарчи лъала рагъул майданалда, бахӀарчи лъаларо кьер-кьерал ресторанахъги, кьер-кьерал кафебахъги, санаториябахъги, дур кисай цӀураб гӀарац бугеб заманиялъ. БахӀарчи лъала дуе гӀоло рухӀ кьезе ккараб заманиялъ. БахӀарчи лъала дуе гӀоло туснахъалъув ине ккараб заманиялъ. БахӀарчи лъала дуе гӀоло кинабниги буцӀцӀи жинца кьезе ккараб заманиялъ. Гьев вуго хӀакъикъияв бахӀарчи, хӀурмат гьабизе нилъеда киназдаго тӀадав. КӀиабилев ккула вац буцӀцӀи кьулев, амма рухӀ кьезе жив нахъ къалев. БуцӀцӀи кьезе нахъ къаларев, амма цингиха рухӀ кьуларев. Гьевги ккула мадарав, амма тӀуцавесесде жив щвечӀев вугониги. Жакъа къуялъ нилъеда тӀуцавесевги цӀа дагь вихьула, кӀиабилевги цӀа дагь вихьула, щайин абунани, «Ва тухӀиббунал мала хӀуббан жамма», Къуръаналда жаниб бугелъидал нужее буцӀцӀи кутакалдасан букьулин абун. Доб буцӀцӀудаса цоги жо бергьизе кканани, досул долдасаги цӀикӀкӀун рукьи букӀине ккула цогиялдехун. Дов чи Аллагьасе гӀоло цӀикӀкӀун вукьизе ккула. Абу-Бакар асхӀабасе радияллагьу гӀанхуясе авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вукьарав киниг. Гьединанго цо-цо диналъул вацазе тарихалъ рахъарал диналъул вацал рукьараб киниги, мугьажирал ансаразе рукьараб киниги. Гьебги нилъер замания цӀакъ къанагӀатаб иш буго, щайин абунани, гьаб заман ккула рыночный экономика, бугогӀан чиясе буцӀцӀи гӀоларев. Амма къанагӀат ругел гьал гӀадамалги. Цо-цояз абизе бегьула, нилъеда бихьуларищин кьулеб гьабги добги абун. Нилъеда лъази ккола хӀакъикъаталда букьарав чи вали-шайих вахъараб заманиялъ нилъ балагьал яги хӀаким вахъараб заманиялъ дов чи цӀаруде динияб дуневияб вахичӀеб заманаялъ дов лъида вихьулев вукӀарав абун. Цо-цоял гьадин додин абун гаргадизе лъугьараб замания цояс абулелдасан ккола гьанив Хасавюрталда, гьел харбал чӀалгӀун вугила жинда, щайин абунани, доб цӀар гьечӀеб заманиялъ минаялъе фундамент лъулаго гӀадан чи кумекалъеги гьечӀого, доб заманиялъ гьел гӀадамал рихьулел чи рукӀичӀин абун. Нилъеда лъази ккола, сценаялде аде нилъ рахараб маха рихьаралги, сценаялде аде нилъ рахизегӀан рихьараздаги гьоркьоб батӀалъи гьабиз. Гьелъ гӀемерисеб жакъасеб къуялъ нилъеда бихьула цӀар гьечӀунани, Аллагьасе гӀоло жо гьабизе гӀадамазул игӀтикъадги иманги загӀипаб заман бачӀун букӀин. Ва гьабулеб жоги цӀаруде исрафалъул нухалда жиб хӀалтӀизабулеб букӀи, хӀакъикъияб жиб хвезабизе кколеб бакӀ жодода кӀучун ще, Аллагьасе букьараб батӀаяб букӀун, гъозул напсалъе букьараб батӀаяб букӀун. Лъабабилев ккола гьудул, вац, дуе гӀоло жив тӀагӀамалдалъун сахаватав, лъа цо кваназе, лъа цо цингиха цо пуланаб отдыхалде шашликал режизе, жакъасеб къуялъ нилъеда гьелги гӀемер рихьулел, яги сурду ручӀизе гъогун цадахъ хаба чӀабаралда, цинги гьев вацуг. Нижеда цуяс абулан тӀукӀа чӀечӀого, кваназе лъа, кваназе лъа абун. Неца гъосда абуна цо къуя чӀалгӀун квен нижер рукъубги букӀулин, цо мутагӀалимасул машинги бихьизабун, дагӀваталъ хӀалтӀулев вуго гьасул ва бензин тӀейинаб. Дов къуялдаса нахъе тӀагӀарав дов гьанжи, дов Лайлатул Къадиралъул сордо гӀадин лъугьун вуго, къанагӀат гурони жив вихьуларев. Вихьуларев. Амма авторитеталде, цӀаруде чи ваханани, нилъеда лъала доб Лайлатул Къадир бихьизе букӀи, Рамазан муцӀалъул 10 къуялъ гуреб лъагӀалил жиб-жиб сордоялъ бихьизе букӀи. Ай, мисалха, гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Ункъабилеб тайпа ккола кӀал хъахӀаб тайпаха. Гьал руго кутакалдасан гьуцӀукӀал бугел. Нилъеца церехун цӀалухъе байтаздасан, «كلامهم عسل كم غر مستمعا», гьезул калам гьуцӀу букӀулила, чанила гьез гуккичӀев гӀенеккарав чинав. Гьаб хъахӀаб кӀалги гӀемераб бу жакъасеб къуялъ. Динияб рахъалда ругелги реццулел, дунявияб рахъалда ругелги реццулел. Бищунго хъахӀаб кӀал дие интерес букӀула, вачӀула цуяв темаги хӀадуричӀого цо мажлисалде, гъов вукӀула жиндие рагӀиги кьулев ответственной лицабасан чиги вукӀулаго. Гьанже байбихьула гъос авалалда, гъос гъов тема хӀадурун гьечӀеблъидал, муфти вецциз. Муфти веццизе бокьуларел чи ниж гуро ругелха, исламалъул цевехъанги веццичӀони щив веццилев. Амма нилъеца лъикӀал чагӀи кквезе бегьуларо дол разведчиказ тӀад ретӀулеб ретӀел гӀадинан, погода халабун ретӀулеб, гӀазу бараб маха хъахӀаб, их щвараб маха гӀурччинаб жодоего маскировка рахчилъун. ХӀакъикъаталда муфтиясе, амирасе мутӀигӀлъулев чи жив ответственное лицоги вукӀун вугев хӀалалъ, жиндие рагӀи кьулеблъиги лъалеб хӀалалъ, дунъя батанщинаб халкъги бачӀун гӀенеккизе рукӀиги лъалеб хӀалалъ, вачӀулевщинав чиги гъуве вачӀизев гьечӀев вуржун, цере вализаби, шайихзаби гӀадинан, 50-алеб бахулеб бугеб бензинги газги тӀун рачӀизе рукӀи. Гьеб киналъулго анализги гьабун, хӀадуричӀого вачӀулищ тема бицизе, гьасухъа ручка бусун, досухъа кагъат бусун. Гьелъ нижеда рекӀедаса уларо МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясул рагӀи. Цинги Рамазан муцӀалъ ифтаралъе жал Шамалъул гӀалимзаби бетӀерас ХӀафиз Асайица ахӀарабго жиндие рагӀи кьедал жинца абураб: «Живила, я сиядата раис, ле бетӀерила, мун веццизе лъугьанани жиндилъила гӀадан чи бажариларила вецциялъул рахъалъ, амма жиндие гьеб рецци къварагӀун гьечӀила, жиндие къварагӀараб жо бугила жинца дудехун хитӀаб гьабизе хӀакъикъаталдасан. Жакъа къуялъ бугеб умматалъул хӀалалдасан. Гьеб кинабго нужеда батулеб гьесул кьабураб тӀехьалда жаниб, «هذا ما قلت أمام الرؤساء» абун, гьаб дица бутӀрузда цебе гьабураб хитӀаб абулеб тӀехьалда жаниб. Цинги Мароккоялъул ХӀасанида цебеги, Иорданиялъул ХӀусейнида цебеги, цогидал бутӀрузда цебеги жинца гьабураб кӀалъай». Гьелъ цӀаларав чи жив вукӀине ккола, хӀакъикъаталда жинца бицулелъулги гьабулелъулги цӀан пер бугевлъун, жив вукӀине рекъоларо жинца бица-бицараб жо гӀадамазги къабул гьавулевин, кинасулго логический весабиги хун ругелин, жинца гьабулебщинаб жо кинасго да-да абун къабулги гьабулебин, чӀегӀераб бугониги доб хъахӀаб бугин абун, ва гьединанго цӀекӀаб бугониги доб гьуинаб бугин абун, кьогӀаб бугониги доб тӀагӀамаб бугин абун чиясда ккезе рекъолар. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ цере ругазда нахърилълъине, мутӀигӀлъизе, гъолги махсараде ккун гуреб. ХӀакъикъаталда Аллагьги аварагги гъолги разилъулеб куцалъ. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо, «وأتوا البيوت من أبوابها» абун Къуръаналда буго, нужила рукъзабахъе рачӀа муцӀ бухъан, жиб-жиб жоялъе нух буго, амирасе мутӀигӀлъиялъе нух буго, дагӀват щвезабиялъе нух буго, гӀадамалгун жува хъуваялъе нух буго, хӀакимзабигун жинца кӀалъай гьабиялъе нух буго, рукъу-хъизан-агьлугун жинца цинги ха жува хъувай, гӀадлу-тартиб гьабиялъе нух буго. Гьеб нухги я дица, я цогидас лъураб гьечӀо, 14 векалъ чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабазги, вализабазги, шайихзабазги Къуръан-хӀадисалдаса нах бахъун лъураб буго. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьеб нилъеца хӀалтӀизабун, нилъер унтарал чурхдузе дару нилъеца гьабизе. ва обществалда тӀад бугеб жагьиллъиги тӀасайинабизе, нилъги Аллагьасе мутӀигӀал лагъзаллъун рукӀине, гьединанго анбиял-русулал разиял, лъикӀал чи разияб нухда хьвадулеллъунги рукӀине. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.